Николаевскӕйы хъӕу байгом кодтой цалцӕггонд культурӕйы хӕдзар. 20 азӕй фылдӕр уыди заууат уавӕры. Арӕзтадон куыстытӕ лӕмбынӕг йӕ цӕст дардта республикӕйы хицауад. Ныр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕн ноджы фылдӕр гӕнӕнтӕ фӕзынд сфӕлдыстадон ӕмӕ аивадон фӕндӕгтӕ уӕрӕх кӕнынӕн. Ныридӕгӕн культурӕйы хӕдзары архайы 250 сывӕллоны. Алы бон дӕр кафджыты, зарджыты, ныв кӕныны ӕмӕ аив дзурыны ахуыртӕ. Куыд арвитынц ныр сӕ бонтӕ бынӕттон цӕрджытӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Николаевскӕйы хъӕу стыр циндзинад, культурӕйы хӕдзары зӕронд бӕстыхайы дыккаг цард райста. Рагӕй рацаразинаг уыд, сцалцӕг ӕй кодтой федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Куыстытӕ куыд цыдысты, уымӕн йӕ цӕст дардта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Культурӕйы хӕдзары директор Собиты Людмила куыд зӕгъы, афтӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ цыдысты фӕткмӕ гӕсгӕ. Свою работу мы никогда не прекращали. Цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕг дӕр нӕ сӕйраг куыст нӕ баурӕдтам. Сӕхимӕ нӕ архайын уагътой сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны, администраци ӕмӕ скъолайы. Нӕхимӕ ма цы иу къуым баззад, уым дӕр-иу иуӕй-иу къордтӕ архайдтой. Аз размӕ та хӕдзар уыд мӕнӕ ахӕм. Цыбыр рӕстӕгмӕ дзы раивтой электрон тыхы телтӕ, зӕронд рудзгуытӕ ӕмӕ хӕдзары цар дӕр. Баивтой хъармгӕнӕн системӕ иууылдӕр. Фӕстаг цалцӕггӕнӕн куыстытӕй рацыд 20 азӕй фылдӕр. Фылдӕр кусӕн бынат кабинеттӕ дӕр нӕм фӕзынди, уыдон дӕр сцалцӕг кодтой. Мӕ уыцы хъуыддагыл чидӕриддӕр бакуыста, уыдон нын стыр бузныг уӕд. Нӕ куыст нын фӕрогдӕр кодтой, нӕ зӕрдӕ дӕр райы, ӕнцондӕрӕй цӕуӕм куыстмӕ дӕр. Уый тыххӕй мӕ адӕймагӕн йӕ фадӕттӕ хорз куы уой, уӕд куыстмӕ дӕр ӕнцондӕр цӕуӕн у. Концертон залы ис 380 бынаты. Уыдон иууылдӕр раивтой ног бандӕттӕй, скалдтой хъӕдын пырх пъолтӕ. Ныртӕккӕ та сты аив, хъарм ӕмӕ райдзаст. Архайынмӕ дзы бавнӕлдтой. Ныридӕгӕн алыхуызон къордты ам архайы 250 сывӕллоны. Сабитӕн цалцӕггонд бӕстыхай сӕ зӕрдӕтӕм цӕуы, уӕдӕ куыд, фӕлӕ сӕм ис бӕллиц дӕр. Хорошо бы было, если у нас был здесь проектор, и мы смотрели мультики. Николаевскӕйы культурӕйы хӕдзары кусы аст ахуыргӕнӕджы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ног бӕстыхайы ис ног фадӕттӕ сфӕлдыстадон куыстӕн дӕр. Ӕрӕджы коллектив райдыдта ӕмбырд кӕнын чысыл музей. Уым ӕвдыст цӕудзысты хъазахъӕгты хуымӕтӕг царды дзаумӕттӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ. Уыимӕ сывӕллӕттӕ иумӕ ахуыр кӕндзысты сӕ райгуырӕн хъӕуы истори дӕр. Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.